Nyob zoo na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na yom. Huv si ces peb rho yub tag lawm na, rho yub tag lawm ces peb yuav mus so lawm ces kaj ntug yuav pib tuaj cog liaj lawm na. Sawv daws ho pab caum peb thiab ho pab txhawb nqa na yom. Tab tom rho no tag qhov no ces yuav mus so lawm na, lub sij hawm twb yog 5 moos ntau ze ze 6 moos lawm thiab na. Tshuav ib qho nyob tom no tab sis cov yub tom no tsis tshua zoo heev ces muaj ntsis me me ces tseg nws nyob nws saib thaum cog tsis tag no ces ho mam los rho qhov puav coj ntxiv xwb na. Nyuam qhuav mus hais liaj los tawm hwm kawg li na. Sab kawg hnub no, thaum tag kis nws kuj tsis tshua tshav kub thiab, me ntsis los nag tab sis yav tsaus ntuj no mas tshav kub tshaj plaws li na. Sov tshaj na, nyuam qhuav mus hais liaj los ces sov tshaj plaws na, tawm hwm lug li xwb, lom av tag li thiab na tej no. Lawv rho yub liaj pem no na yom, yawm txiv thiab poj niam thiab kuv niam thiab na yom. Ces lawv tab tom rho yub liaj no twb yuav tag lawm ces peb yuav mus so lawm na. Hais liaj los sab ces los sib zam qhov no thaij rau peb sawv daws tau saib kev lom zem nyob rau saum huab saum cua na. Peb tso cov dej los no ces muab coj yaug cov hauv paus yub kom huv li mas mam li coj mus cog mas thiaj zoo muab ntawm tes coj mus cog na, mas thiaj tsis muaj cov av no nplaum nplaum cov paus mas thiaj li yooj yim muab thiaj cog tau sai na. Sab tshaj plaws na. Peb lub neej Hmoob nyob toj siab ua liaj ua teb no mas tsis yog dog dig li na, ua yus los av tag li na. Ces yub no kuj muaj ib tej thooj no kuj zoo kawg thiab na, ntsuab xiab li no xwb na. Peb twb rho tau ib co coj los tso no na yom, nag peb tuaj rho thiab tag kis peb tuaj rho thiab ces peb rho tau npaum li no xwb na. Tau npaum li qhov no xwb, tsawg tsawg li no xyov tej puas txaus cog thiab na. Cov liaj kuj yog cov no twb tsawg tsawg thiab xwb na. Tsawg li no xwb tab sis cov yub tsawg them lawm xyov tej puas txaus cog cov liaj no thiab na. Tuaj pem tej no si na. Kuv lam hais ob peb tais no pem no xwb na kom tag kis tuaj cog tes thiaj li sai xwb na yom. Muab lub maiv tso pem no tag kis mam rov qab tuaj hais dua ntxiv, mam cog thiaj li tsis pom pom cov qhov hneev taw na. Thiaj li voob cov hauv paus nplej zoo na yom. Yub los muab tso qhov no lawm, tab sis tsawg dhau lawm na, cia kaj ntug cog seb ho zoo li cas na. Yub tsis txaus cog ntshe yuav mag mus qev dua ntxiv thiab na. Tus yub no peb rho ntau ntau los tab sis kuj tsis yog cog kuv li thiab xwb, kuj yog cog tus tij laug li thiab na. Cov yub rho sab tom no los txij nkaus kab ntsuab qhov no mus nrad lub tshav liaj liaj no ces sab laug tom no ces yog cog tus tij laug li lawm na. Yog txij kiag sab tom no, sab xis tom no peb rho rho tom no thiaj li yog cog kuv li na. Es nyob zoo na, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na yom. Es kuv tsuas coj peb los sib ntsib li no xwb, Peb mam sib ntsib dua tag kis na yom. Tag kis ces kuv yuav thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib thiab peb ho tuaj pes tsawg leej tuaj cog kuv cov liaj no na. Sawv daws ho pab txhawb nqa thiab kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yav tom ntej xwb na. Nyob zoo na.